Cyfres newydd sy'n dilyn gwasanaeth ba dach chi. Dechrau flwyddyn ma, ges i wahoddiad yn allan ar exercise ac o'n i'n hooked. Mae'n waith caled a ffordd o fyw. I waith mae rwy'n byw derwsyd, a mae rwy'n wedi cael y cyfle i fod ar criw ba dach chi bod yn llain. Mae o'n special iawn iawn. Mae'r criw mae gyd yn neidio allan o'i glaed sy'n gloch bora, a dyn nhw'n cael dim tal. A maen nhw'n fodlon mynd allan i fanna, o dim ond sbed i'r gwynt. Ti eisiau guts yn yna? Teimlad gorau yn y byd. Ba Dachub Porthdinllaen, nos fercher ar S4C.